Halo, manga kau babadak-badak bana? Sadang pakai badak bareh. Pakai badak bareh. Kini badaknyo zaman now dah itu badaknyo lai. Nah, satu ulun. Di mana, Jal? Di Pondok Kopi? Di rumah. Di Pondok Kopi? Pondok Gede. Oh, Pondok Gede. Tingga Pondok Gede apa Pondok Kopi? Eh, di Buaran. Oh, di Buaran. Lamak mah makan main eh. Hah? Baraja samo Enjamani patang yo. Si Melody. Kurang tarang, kurang tarang musik eh, ini. Samo Enjamani baraja tang. Iko samo si Dea ko. Iyo, iyo. Juta, taruih lah. Oh, iya, iya. Sip. Ya. Halo, selamat malam, Pak Darmen. Memang posisi Pak Darmen kini. Tadi kan alah cogok mancogok. Kini lagunyo lagu pop. Apa judulnya dia? Apa judulnya? Asalkan Kau Bahagia. Beko kito putakan lagu Panangguangan. Yang penting Darmen bahagia samo keluarga tersayang dan tercinta. Nomor 38. Dia asli mah kuah, di bawah juga mantan, eh. Artisnya lagi live gua. Bang Resa Hilal, marapek lah kamari, Bang Resa. Pak Haji. Alah, pulang Pak Haji tu. Halo, Pak Haji. Di ma posisi kini, Pak? Terus, Pak, ya? Dasar nak ngecek-ngecek deh. Nak ngecek-ngecek dasar dah. Alah tibo ambo di Bintaro Exchange. Yo, dasar nak ngecek-ngecek, nak mambel-bel dah awak. Deh, ampun dan. Tadi ko nak ngecek-ngecek. Ndak, namonyo ko, ndak terencana kamari yo. Iyo, awak cako tu Tamrin City jo si Aflil cako. Ko pemain organ kito yang handal ko. Pak Haji. Pulang lah baru. Bobby. Ya, Bob. Dari Thamrin cako, Bob. Halo, Wendy. Ya, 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 sip, sip. Asal kau bahagia. Asal kau bahagia. Melodi, Ma. Hah? Melodi. Melodi, Ma, Melodi. Ya. Selamat malam, Pak Haji Ardi, Pak Haji Godang, Pak Haji Ardi. Mana melodinya? Kemarilah. Pak Haji, kamari, Pak Haji Godang. Apa kurangnya aku di dalam hidupmu, hingga kau curangi. Katakanlah sekarang bahwa kau tak bahagia, aku punya. Tapi tidak hati, kau tak perlu berbohong, kau masih menginginkannya. Ku rela kau dengannya, asalkan kau bahagia. Di mana, Pak, kini? Di rumah Cempaka Putiah, ya? Sumur Batu. Di ma ko, San? San? Di ma? Hah? Thomas Alva Edison, di ma ko? Tapi lemah, ha. Di ma, San? Di ma? Suaranya musik kancang. Alah. Daerah ma ko? Hah? Daerah ma, San? Urang tadanga, apo tu, Men? Baso nan tadanga. Ah, ndak bacuma lah manyanyi tu. Rumah makan ma tu? Aku punya kau, tapi tidak hati. Dang lagu tu, San. Kau masih menginginkannya. Ku rela kau dengan Taro. Buka tenda.